Para los paches, que ya se están durmiendo. El regreso del príncipe. Esta noche te invito a bailar sabor tibio y otro gordoso con sabroso. Este es tu ritmo que para pasar hay que saberlo bailar, porque tu pareja en la pista está para disfrutar. Este es tu ritmo que para pasar hay que saberlo bailar, porque tu pareja en la pista está para disfrutar. Nos verás mirando quién baila o no baila. Sonido Venus 74. Venus 74. El más famoso. El más sabroso. Sonido Venus 74. ¡Ay, güey! Bueno, pues caballeros, hasta ahí nomás el ultra fabuloso. Bueno, pues vamos a continuar con más temas y nos vamos a un